hooaega ta alustada sellisena ei saanud, nagu kindlasti ta soovinud oleks. Vigastus tegi oma pahandusi ja nüüd vaatame ära selle korra nurgalöögi väitega, miks mitte parem kaitse positsiooni. Lepik nüüd hästi jätab palli Sorgale. Sorga läheb kasti, tuleb pall sinna alla ja 1-0. Seitsmendal minutil Hannes Anijär viib FC Flora 1-0 juhtima ja ei läinud praegu kaua FC Floral, et Kreida, kas läheb löögile? Kreida läheb löögile ja Kreida lööb! 2-0, Vladislav Kreida saab kirja siin tabamuse 13. minutil. Milline karistus lööb silmapaistva tõrjega? Vaatame ära nüüd sellest alla olukorra ja 3-0. FC Flora asub kolme väravaga seda kohtumist juhtima ja Kevin Aaloe, kellest just siin juttu pikalt tegime, lööbki tõusnud ka ikkagi esindusmeeskonna meheks. Vaatame nüüd ära selle olukorra, kui läheb Sorga siit kasti ja lööb neljand ära. 38. minutil Eerik Sorga lööb FC Flora neljanda väravaga. Näeme siit, et hoiab Sorga siit Natse ja Tjom Petrunin, Vanshishov, oleg Uljev, kui tekime seda võimalus siin Floral ja 5-0. 48. minutil Hannes Anijär lööb täna oma kohtumise teise värava ja viib Flora. Augustil siis pühapäeval vastamisi minnakse Narvas. Tekkimas võimalus siin FC Flora. Vaatame ära selle momenti ja 6-0. Eerik Sorga, mees, kes lööb kuuenda värava täna Flora poolt. See siis Sorgale tänases poompalli taga. Paneb selle palli sinna kasti. Lepik saab löögile. Esimene löök tõrjutaks, aga sealt on kohe Märten Kuusk olemas ja viib Flora juhtima siin 65. minutil 7-0, nii et 7 väravaga nüüd Flora juhtimas ja sellega siis 9. juulil Kadriorus toimus. Vaatame ära nüüd selle nurga löögi sinna tagumisse postisi jõuab ja 8. värav on tõsiasi. Hannes Anijär on mees, kes lööb teises karikamängus järjest juba. Kübara triki ja viib Flora juhtima siin Florat ja enam kohtumise lõpuni palju jäänud ei ole. Vilistabki Marko Liiva selle kohtumise lõppenuks ning FC Flora suudab siin favoriidi koormat väga-väga kenasti kanda.